said kolm ettevõtlikku last, kel on oma äriidee. Eelmises osades saime teada, mis on startup, kuidas leida oma äriidee ning keda oma meeskonda kaasata. Seekord vaatame, kuidas oma äärimasinat abil kiiremaks ja targemaks teha. Tehisintellektis räägitakse üsna palju, aga jääb nii mõndagi arusaamatuks. Kas kõik robotid on tehisintellektid? Millised on tehisintellektid täna ning milline saab olema nende tulevik? Tehisintellekt on, nagu nimigi ütleb, on võime analüüsida mingist informatsiooni arvuti poolt. Ja arvutis elab siis algoritm on ette määratud programm, mis on treenitud käituma teatud viisil ja siis uue informatsiooni olemasolul tegema otsuseid ja selle uue informatsiooniga talletama oma süsteemi, et järgmikord teha paremaid otsuseid. Kui me mõtleme tehisintellekti, siis mina näen, et päris tehisintellekti veel ei olegi olemas. Tehisintellekt kui tehniline intellekt, kes suudab ise mõelda ja edasi arendada mõtteid sarnaselt nagu meie. Küll aga, mida meie oma töös kasutame, on hästi suur algoritmide koostöö, kus me anname ikkagi algoritmidele vajalikud andmed ette ja meil on üks mudel, mille alusel me näeme, kas tuleb oodatud vastus või mitte. Tehisintellekt kui midagi sellist, ma arvan, et meil läheb maailmas väga kaua aega, kuni me sinna jõuame. Aga küll see on algoritmiline töö, mis juba tegelikult aitab väga palju see asju automatiseerida. Mida inimesed oskavad, seda on võimalik väga lihtsalt automatiseerida juba ka kasutades algoritme. Tehisintellekt on selline sõna, mida tegelikult need, kes töötavad tehisintellekti, üldse kasuta. Kasutatakse sellist väljendit nagu masinõpe. Sest et tehisintellekt, nii nagu me filmidest või kuskilt näeme, sellist asja tegelikult ei eksisteeri veel. Et sa ikkagi pead õpetama seda algoritmi, et ta oskaks mingid asju teha. Minu jaoks tehisintellekt on selline tükk programmi, mis suudab teha asju ilma, et sa talle nagu täpselt ütleksid, mis see tulemus on, kuhu nii ta jõudma peab. Näiteks meie see Advisori tehisintellekt on selline, et me näitame talle näiteks mingit ristmiku, kus on autood ja lakäijad ja asjad ja jätame ta seda jälgima. Ja siis ta õpib ise ära, kas mingi raja peal on ainult bussidel lubatud sõita, kas mingi raja peal on ainult trammidel lubatud sõita, kas kuskil see pand vasakule või paremale pöörata. Et see ongi tehisintellekt, et me ise ei ütle talle, vaid ta saab sellest nagu keskkonnast ilma õppimata aru. Et põhimõtteliselt see on tehisintellekt. Masinõppe toimib niimoodi, et on vaja koguda väga palju andmeid ja siis ühe masinõppe tarkvara süsteemile öelda, et siin on nüüd need andmed ja ürita ise õppida, et nendest andmetest, andmete põhjal teha seda, mida vaja. Selle jaoks tuleb koguda andmeid ja öelda, et nüüd sellel juhul pead tegema nii, sellel juhul pead tegema naa, sellel juhul pead tegema niimoodi. See on umbes nagu kontrolltöö. Umbes nagu niimoodi, et koolis õpetaja annab lastele kontrolltöö, et selline on ülesanne ja öelge, milline on vastus. Ja need ülesanded on palju. Ja siis, kui laps need lahendab ära, siis õpetaja vaatab ja ütleb, et aha, see vastus oli õige, see vastus oli vale. Umbes samamoodi teeme meie oma tarkvarasüsteemidega robotis. Me ütleme, anname need ülesandeid. Ja robot nii-öelda lahendab need üles, nüüd ütleb, see on nüüd õige, see on nüüd vastus, see on nüüd vastus, see on vastus. Mõnikord teeb õigesti, mõnikord valesti, siis me ütleb, et aha, siin oli valesti. Ja masinõppesüsteem on niimoodi, et talle kui hästi palju neid küsimusi ja vastuseid öelda, siis ta õpib ise ära see, et aha, selles kohas ma pidin tegema niukse otsuse, selles kohas tegema niukse otsuse. Ta ise mõtleb, et kuidas ma nüüd, kuidas sellest küsimusest saada see õige vastus. Aga selle jaoks, et see niimoodi oleks. Selle jaoks on vaja need küsimusi vastuseid hästi palju. Masinõppesüsteem ei õpi nii kiiresti, nagu inimene õpib. Seega, inimene saab masinale õpetada, millised andmed on õiged ja millised mitte. Ning piisava hulga õpetuse korral oskab masinõppesüsteem juba ise otsuseid teha. Milleks aga masinal ja inimestel andmeid üldse vaja on? Noh, miks me räägime andmetest on üsna selge, on see, et sa ei taha eksida.
et eksimine on inimlik ja sa peakski tegema eksperimente, aga lõppude lõpuks sinu eesmärk on jõuda õige vastuseni. Ja siis küsimus ongi, kuidas jõuda nende õigete vastusteni. Ja andmeteadus aitab sul teha ühes ajaühikus rohkem eksperimente. Et kui sul on vaja õige vastuseni jõudmiseks teha mingi 10 000 eksperimenti, siis andmeteadusega on seda võimalik teha kordades ja kordades kiiremini kui näiteks manuaalselt tehes. Et see on nagu üks osa andmeteadusest. Ja teine asi on see, et tihti andmeteadus on võimalik kokku siduda nii erikoelisi andmeid, mida muidu ei oleks võimalik teha, ehk avastada seoseid, mida pealt näha ei ole olemaski. Tegelikult täna on nii palju huvitavaid andmeid meie ümber või huvitavaid probleeme meie ümber, millel me saame läbi andmete vastused otsida. Et proovige mõelda, mitte niipide, et kuidas ma saan andmeteaduseks, vaid pigem niipide, et mis on need probleemid, huvitavad asjad, mida ma tahaksin lahendada. Ja kui ma mängin mingid arvutimänge sõpradega võrgus, tahan võita seal, on need Minecraftid, Robloxid ja muud asjad, et siis seda mängite ja naudite seda, kui te hakkate mõtlema, millest see minu võit sõltub või millest minu edu sõltub. Ja siis te näete, et okei, okay, kui palju on mingisugused asju kogun ja mingisugused andmed tekivad seal ümber, et kui te saaksite need andmed kõige kirja panna või tegelikult saate vaadata ka, ma arvan, et saate vaadata seda mängude kuskilt logidest, et kui palju on mingisugused punkte on kogunud, mis kell kõige teine kogus mingid punkte, kes mis tööriistu korjas, et hakkate need koguma need andmed, panete kuskil tabelisse kirja ja hakkate küsima, et okei, mis moodi ma saaksin seda või teistesse paremaks teha, kuidas mul mängu rõõm kasvaks. Ja siis kui suudate küsimusi küsida ja suudate andmeid koguda, siis tegelikult näete seda, et te suudate ka nende küsimustele andmete võid vastuseid otsida. Ja see on selline vau või haa moment, et kui tegelikult saad aru, et ma lihtsalt ei mängi, ma tahan nagu paremaks saada, ägedamaks, siis ma saangi andmeid kasutada selleks, et saada paremaks. Kui suhkur tuleks ainult ühe kuupmeetristes klotsides, siis oleks meil kohutavalt raske seda kodus tarvida, aga kui see tuleb jahvatatud või purustatud kujul, mida me saame lusikaga tarvida, see on lihtsam. Natuke sarnane asja on andmetega, et asjalgu olid hästi suured klotsid, mida keegi, sa ei tead, mis seal klotsi sees on, isegi võib-olla südamikus on üks halvaks läinud suhkur. Ja siis me tahtsime, et suur klots oleks võimalikult väikestest tükkideks tehtud ja et see oleks ligipääsetav nii inimestele, näiteks lusikatega või siis masinatele, kes oleksid võimelised iga väikese suhkrutera läbi kammima ja siis leidma selle, mis mul on olemas. Andmed aitavad meil paremini mõista asjade vahelisi seoseid ja näha suurt pilti. Uurime pisut, milliseid tehnoloogiaid ettevõtete andmete analüüsimisel kasutavad. Meile kasutamegi oma töös siis väga palju masin nägemist ja pildi tuvastust ja tegelikult kõik see tuvastusprotsess käib siis selle baasilt, et meil on hästi palju pilte, mida me oleme töös kasutanud ja algoritmid õpivad siis seda puitu võimalikult täpselt tuvastuma, et seal on olnud nii-öelda masinõppe protsess pidev, mis siis õpetab seda algoritmi väga täpselt aru saama, et kus sul see ühe palgi nii-öelda koor algab, kus see teine palk lõpeb, et seal on jah, hunnik tööd nii-öelda taga. Me teeme siis sellise lahenduse, et nagu öeldaksegi, et üks pilt ütleb rohkem kui 1000 sõna, et sul on kõik need andmed seotud ka selle konkreetse pildiga ja need on nii-öelda kaugelt kätte saadavad. Millist tehnoloogialt Veriff kasutab? Veriff kasutab hästi palju erinevaid tehnoloogiaid. Üks osa, kui Veriffist rääkida, on see, et meie vaatame, et kas see inimene ja nägu vastab tema riiklikult väljastatud dokumendiga. Ja selleks, et me saaksime teha nagu seda näovõrdlust, kasutame tehnoloogilisi algoritme, mis vaatavad, et kas Martin on Martin ja Marta on Marta. Ja teine osa on see, et siis me loeme automaatselt välja dokumentil olevad andmed. Ja võrdleme seda meie enda ja riiklike andmebaasidega, et kas Kaarel on päriselt see nii vana, kui ta väidab enda olevat või ta on kasutanud ebausaid võtteid. Et selleks, et head andmekaevet teha, sul on vaja kolm oskust võibolla. Üks ongi see väga tugev matemaatik, et sa oskad hästi arvutada, sa oskad mingit mõtteid kontrollida. Teiseks sul on vaja programmeerimist natuke osata
ja kolmandaks, et sul on vaja ka mingisugust ligipääsu päris andmetele. Ja kui sul nagu need kolm eeldust on olemas oskuste ligipääsuks, et siis saad mingisugust päris elulisi probleeme lahendada. Töö juures näiteks ongi minu töö juures pangad küsida iga kliendi kohta andmete käest, et kas ta on pett või ei ole või kas ta on rahapesija või ei ole. Enamus inimesi kindlasti ei ole pettid, aga kui pank ei oska seda korralikult kaevata enda andmetest välja ja arvab, et äkki ma olen petti, siis ta ei lase mul panga ülekanded teha ja oma lastele taskuraha kanda, eks ole. Et siis on igavane jama, mõne panga peale pahane ja see näitab seda, et nad ei oska oma andme kaevata hästi teha, eks ole. Kui meie võrdleme seda näiteks inimtegevusega, siis me oleme nagu sellised kõndivad andmete töötlejad, eks ole, et meil on nägemismeel, meil on kuulmismeel, meil on haistmismeel, et me kasutame neid erinevaid meeli selleks, et panna kokku täit pilti ja natuke sama on nagu andmekaevega või andmeteadusega tervikuna. Et kui sa kasutad ainult ühte tüüpi andmeid, siis sul jääb ikka väga palju asju nägemata, et olenemata, kas me tegeled kliimaga, kui sa tegeled näiteks noortele suunatud teaduskomplektide tegemisega, kui sa tegeled, eks ole, noortele suunatud, ütleme, käsitöökomplektide, ütleme, valmistamise kogukonna loomisega. Nüüd kõikides nendes valdkondades on omad probleemid. Nad võivad olla väiksed, olmelised probleemid, nad võivad olla suured probleemid. Et kõikide nende probleemide lahendamiseks on võimalik kasutada andmeid. Ja osaliselt osadel probleemidel on väga vähe andmeid vaja ja osadel probleemidel on väga palju andmeid vaja. Nii et selles mõttes, et andmepõhine lähenemine on lihtsalt objektiivne ja ratsionaalne, mis ei tähenda loomulikult seda, et see peaks kasutama oma intuitsiooni ega loomingulisest. Me ei ole robotid ja andmed on lihtsalt tööriist. Nagu kuulsime, suudavad targad masinad aidata ja asendada inimesi mitmetes ülesannetes. Olgu selleks siis liiklusolukordade hindamine, puidu tuvastamine ja loendamine või dokumentidel oleva info lugemine ja võrdlemine. Öeldakse, et inimese tasemel või inimesest veelgi targem tehisintellekt on viimane leiutis, mida inimesel on vaja teha. Tehisintellekt on inimesest palju kiirem andmete töötlemisel ning ei vaja kunagi puhkust. Seega, kui tehisintellekt on sama tark kui inimesed, siis suudab ta ennast juba ise paremaks arendada ja tõenäoliselt palju kiiremini, kui inimesed seda suudaks. Nüüd aga vaatame, milliseid tundeid tekitavad Morten ja Martan ideed ekspertides ja ettevõtjates. No minu idee on moosi tegemise masini, siis pärast võib mingi teisi selliseid mingitest puuviljadest asjade tegemise masinad. Mis on moosi tegemise juures see, mida saab masinaga asendada, mida vanaema siiani teeb? Näiteks, et sa ei pea mingi ühes purgis, et selle on mingi moosi katki ja siis paned mingisse potti, et keeta seda ja siis paned veel mingisse järgmisesse purki ja siis pead veel mingi, ma ei tea, mida tegema. Okei, okay. Ja kuidas sa masin seda teeks? Minu masin on selline, et sa nagu paned selle pliidi peale ja siis sa nagu seal masina sees mingi sellise uhmri moodi asjaga teen moosikad või asjad katki ja siis see sama asi keedab ära ka selle ja siis sa saad kuskile purki panna otsa. Okei, okay. Väga. Ja siis saab mingi mahlamasinad ja midagi pärast teha. Ma arvan, et sellele oleks turgu küll, kui on inimeste selline üldine ökolaine, et oma koduaiast või kodumetsast korjata asju ise moosi teha, ma arvan, et see läheb jälle üles. Enamik ei oska ka. Ma arvan, sellise idee puhul mina soovitakski sul rääkida erineva vanusega inimestega ja võib-olla ka linnas elavate inimestega, maal elavate inimestega ja saada paremini aru sellest, et kui lai selle toote ostjaskond või tarbijaskond võiks olla. Ja sealt võib olla veel idee, et ka toote sise või siis toote enda disainimiseks on see, et millised funktsioonid on vajalikud. Et see on kindlasti noortel leiutajatel väga suur murekoht, et nad on väga kihvtid ideed ja tooted, aga nad ei ole leidnud kohta, kus see jõuaks inimestele ja turule sellisel kujul, et nad näeksid ja neil oleks võimalik neid kosta. Ma olen väga täpselt teada, et mul oli. Ja kolmandas klassis oli
kolmandas kui neljanda klassini oli meil tööõpetuse ring. Tööõpetuse ringis hakkasin siis tegema võinuge. Ja siis ma mõtlesin, et mis ma nende võinugadega teen, et täiesti palju sai neid, aga ma ei leidnud ühtegi kohta, kus neid müüa. Ja sellepärast mul siia maani ema arvatavasti kingib seda sünnipäevadeks oma sõbrannadele juba nagu mitukümmend aastat hiljem. Aga kui oleks mul olnud selline koht või app, kus ma oleks selle üles pand, siis ma oleks kindlasti leidnud ka ostjaid. Kõigepealt pead sa arvestama ise enda tugevuse ja sooviga panna see teekonda lõpuni välja. Teiseks tasub teha ikkagi korralik turu-uuring, see sinu äppi mõte, et kas on turgu, kuidas noored vaatavad sellele, et nad hakkavad tooteid tegema ja müüma sinu keskkonnas, kas on ostjaid ja kuidas sa saad seda viia nii rahvusvaheliseks kui sina tahad. Siis tee valmis prototüüp ja ole valmis igal hetkel, absoluutselt igal hetkel vastama kahele küsimusele. Kas ma lähen edasi või ma proovin oma äri ja toodet muuta turule vastavaks, sest see, mis mul algselt plaanis oli, see sellisel kujul ei lenda. Digitootid ei saa kunagi valmis, sa alati uuendad neid, alati parendad neid, alati on asju, mida ära võtta, alati on asju, mida juurde teha, sest sinu kasutajad kasvavad, nende vajadused kasvavad ja sa pead vaatama, mida parendada. Et ja mis on äge veel digitootis on see, et kui sa algusest tuled turule, sa teed võib-olla võimalikult vähe, sa teed niimoodi minimum viable producti, ehk siis kõige miinimumi, core, mis on. Ja siis selle peale hakkad kasvatama ja kui sa valideerid seda pidevalt kasutaja, siis sa tead, et sa lähed õigele teele. Ja siis sa järjest lähed nagu suuremaks, mis sa kogu aeg ehitad juurde. Ja siis sa saad minna ja testida neid oma kasutajate peal. Ja selle peal sa saad tagasi, et kas sa tahad midagi muuta oma vaadates, kas sa tahad midagi, kas su toode peaks olema natuke teissugune, äkki seal ei olegi muud boardi vaja, võib-olla seal on nagu muud boardimine on peamine asi. Võib-olla sealt juurde tuleb see, et kuidas oma vahel saab hakata koostööd tegema, saab ühisprojekte teha, võib-olla saab koos ideetada ja ajurünnakuid teha või midagi sellist. Et sa ei tea kunagi, et sa võid alustada ühe projekti tegemist, aga ta nagu natuke muutub ja see on okei. Et sa ei tohi jääda väga kinni, et mina tean, mis mina tahan. Mina tean, et see peab nii olema, sest tegelikult me ei tea. Ja need kasutajad on need, kes sulle selle tee näitavad. Kuhu minna. Tere lapsed! Tänase päeva ülesanne on järgmine. Ära hinnata, mitu noti või palki on selles virnas. Teil on variant lugeda kokku. Aga see vist ilmselt võtaks väga kaua aega, nii et katsume pigem hinnata, kui palju võiks olla. 205. 157. 226. No, väga head pakkumised olid, aga nad jäid natukene alla sellele päris mahule, et kui me nüüd siis pildi järgi tuvastasime, siis me saime 357. Sain vahepeal, ma sain 300 lähedale, et mõtlesin, et äkki ma siis panen 350, aga siis ma mõtlesin, et siin kindlasti ei ole vist nii palju. No, oma sisetunnet võib alati usaldada. Ma seda julgustan teil rohkem tegema, sellepärast, et tihti peale see sisetunne ütleb teile õige vastuse ära. Aga selleks, et te ei pea arvama ja te ei pea huupi pakkuma, olemegi meie loond Timbateri lahenduse, mis siis ühe minutiga sisuliselt sa teed selle pildi ja saad selle tulemuse koheselt kätte. Ja mis on hästi oluline, et me ei tee ainult siis nii-öelda, me ei loe kokku mitu palki või mitu notti selles virnas on, vaid ka me mõõdame täpselt, mis on nende diameetrid ja see siis võimaldab juba tootjatel paremini otsustada, et kas sellest tuleks mööblit teha või sellest tuleks küttepuud teha või midagi kolmandat. Et võimaldame hinnata oluliselt kiiremini ja täpsemini
ja samamoodi kindlasti on hästi oluline, et need andmed on kõik digitaalselt alati olemas ja neid on võimalik kontrollida, sest nagu me kõik ju teame, siis üks pilt ütleb ju rohkem kui 1000 sõna, siis samamoodi toimib ka meie lahendus, et tegelikult see pilt annab palju rohkem infot. Nagu ka tänane katse näitas, pole kõhutunde pealt võimalik täpseid otsuseid teha. Andmed aitavad meil olla otsustamisel targemad ja masinad aitavad neid andmeid kiiremini otsida ja analüüsida. Kui silm ei suuda koheselt haarata, kui palju palke on virnas, siis targa masina abil on see arvutus kiire tulema. Täna saime teada, et masinõppe teeb meie igapäevaelu toimingud mugavamaks ja lihtsamaks. Järgmises osas aga uurime, kuidas oma ideest jõuda toimiva lahenduseni. Saates osalenud 500 lapsed. Morten Siimar, Karolin Kägi, Marta Johanna Tammiste. Startup saatesarja toetati Startup Estonia programmi raames Euroopa Regionaalarengu fondi vahenditest. Külasta meie veebilehti vista.vivita.ee www.vivita.ee